Pagi hari ini saya kedatangan motor beat injection. Beat injection dimana keluhannya di sini ada bunyi rotak-rotak nih. Coba digas irit. Ya. Sakit. Oke. Ini ada bunyi rotak-rotak, apakah yang kerusakannya di bagian CVT? Kita buka dulu aja nih. Ini saya udah buka beberapa bautnya nih tadi. Coba buka. Ini bisa di starter juga guys. Coba starter lagi. Kita coba posisi udah dibuka blok CVT nya nih. Ini udah jelas suaranya. Kelihatan di sini rantai jembelnya naik turun guys. Mundur nih. Oke, kita buka dulu lagi. Sudah mulur, kodenya ini K44. Wow, ternyata ininya guys, rollernya nih hancur nih, rollernya sampai hancur begini, hancur. Ini sudah lama nggak di servis. Biasanya kalau laru udah peyang sedikit harus diganti guys. Jangan dibiarkan dengan sampai seperti ini nih, sampai pecah. Terus ini juga nih rumah powernya nih juga udah kena nih. Nanti saya akan konsultasi ke yang punya nih, diganti dulu. Terus bagian ini itu Kak 44 bukan? Kak 44 ya? Hah? Nah ini dia bawa gantinya guys, yang K44 juga nih. Ini nanti bersihin dicoba. Oke, kita akan buka bagian ininya guys. Kita akan buka dulu bagian sendirinya.
tersebut. Mesinnya dulu guys, kita tunggu aja dulu nih, langsung tunggu aja nih. Oke. Barangkali kalau mau ganti pil di rumah dicungkil aja gitu. Oke, ini lapang sedikit ya. Udah tepat nih. Guys, kita akan merakit kembali. Mana ini komponennya sudah ada semua. Kita tinggal merakit lagi nih. Roller sudah ada, gris sudah ada nih. Ini juga polar sudah ada nih. Bos drift patch. Terus ini seal yang desain sudah ada semua, tinggal kita rakit kembali. Oke, kita akan merakit dulu ini.
Oke guys, tinggal dicoba nih. Kita coba start dulu. Sekarang suaranya enggak. Ini sayang pembelnya yang bekas guys, jadi ada masih kurang kencang sedikit. Oke, tadi masalahnya berarti di sini guys. Ini masalahnya yang paling ininya ada pada hancur. Terus ditambah lagi ini rumahnya nih udah hancur juga ya. Sekarang sudah halus lagi suaranya. Oke, tinggal nanti saya pasang-pasang kembali guys. Ini cukup sekian aja dulu nih. Nggak pasang blok ininya nih ke bagian mesin. Mudah-mudahan tutorial saya ini bisa bermanfaat. Apabila ada kekurangan saya mohon